trape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Kako kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plegne, vinn deranze, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Kako kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Kako kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plegne, vinn deranze, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Kako kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Kako kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plegne, vinn deranze, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Radio 230. Kako kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Kako kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plegne, vinn deranze, dibwa. Hey, hey, bonswar. Nou vini. Kako kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Enn tipe ankor, apre nou rantre. Kako kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plegne, vinn deranze, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230. Et voilà. E donk, bonswar, bonswar tout lafami 230, bonswar, bonswar. Je suis là, mo la, mo la mem, nou tou la mem. Klas pe koumans enpe an dezord, mo dezole, mo dir zot tou bonswar, mo pe koumans enn tipe an dezord parski anfet, mo anvi refer, mo ti pe anvi rerant li parey. Apre mo pe get, zot kone, kan nou instal tou bann zafer dan le ti salon la, nou bizin instal sa bien. Mo pe get sa, mo bizin fer, kouma nou apel sa, le trik projekter de son, projekter, son, check son, check projekter, check tou, parski letan fini check tou, lerla mo trouv ankor, kouma on di, hein, aswar ankor lizour an Frans, aswar ankor lizour. Ke lizour la, bon, lizour la pe tape. Me mo dir, mo les li koumsa mem. Donk, anfet, vwala. Donk, kom zot trouve deryer, il est 21 heures, me ankor fer kler, kler, kler deor. Mo dir, bon, mo avoy li koumsa mem. Donk, antouka, mo dir zot tou enn bonswar. Mo check enn kou ki la, ki la, ki la, ki la, ki la. Nou get Sheila Koulen, ok, Marilyn Tranquille, Tranquille, bien sir, zwenn nou, Sheila Koulen, Koulen, donk, pa de problem, cool. Jay Bernard est là, Karil Glamsing, bonswar zot tou. Zordi mo get zot an Bretagne. Waw, e an Bretagne, e zot trouv sa saler ki pe fer la, zot? To, extra sa, extra, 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 extra. Enn saler, mo pa pe konpran, mwa. Gramatin, mo sorti, bizin met, kone, bizin travay avek ti ves, avek ves, tou sa. Apre, mo gagn so, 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 bizin tir, mo tir ves, mo les semiz, bien sir. Apre, mo al fer kour. Jean-Yves Xavier, salut, salut l'ami, comment va, Milat? Kot Julie Meriel, mo pa'nn trouv li, mo, linn arive, linn rantre la, li pa'nn rantre la, ok? Souliman, happy evening, my friend, happy evening, comment va, comment va, l'ami? Chantal Kelly, bonsoir, bonsoir. Karil Golamsing, bonsoir, et cetera. Donk, mo dir zot tou bonswar. Kevin Payet, ah, ok. Donk, nou dir une nouvelle chanson sur le YouTube, Kevin Payet dans Sega. Eh, mo koman tande sa, ok? Taler nou get sa enn ti kou, nou al met sa, ok? Pou linstan, nou rantre. Bon, zot kone mo lemision, se plis sur la kiltir, hein, donk, se pou sa mo anvi, nou anvi koz enn tigit kiltir la. Apre, parski mo explik zot dan, anfet, sa koumans merkredi, merkredi avek Milat. Milat met so bann ti son, Milat se Jean-Yves Xavier, Radio 230, li met so bann ti son, so bann ti lamizik, ti lamizik dous. Milat, li ena sa ti kote kalm, sa ti kote tre, tre zen. Ou a dire sa boug la, mo pa kone mwa, ou a dire li pe asiz lor enn niaz touzour, li pe soz, ok? Apre, dan zedi, zot gagn mwa, nou kreolite, nou kiltir. Mwa, mo pa kone kouma pou definir mwa, zot mem al get sa, zot mem. E defwa, kan mo anvi pas enn koudgel, seki pe pase Moris, kan mo pe, sirtou, mo kontan get seki pe, laktialite ki pe pase Moris, nou pou vini dan 2 segonn, nou revini. Get zafer la koumans rantre la. E se inkrwayab sa, hein. E pa, sa m defons sa bann dimoun la. Bon, gade, mo bizin al deryer la. Mo pa kapav fer rezisir anmemtan al deryer pou aret zot. Si mo aret zot, mo pou koupe la. Donk, mo pa mem kone si pa mo kapav blok zot, parski si mo blok zot osi, mo kapav siprim komanter kanmem, non? Mo kapav siprim komanter, mo get enn kou si mo kapav siprim komanter, mo pe siprime. E, mo krwar sa va, mo krwar mo kapav siprim komanter. Avoy sa siprim komanter, alala, alala. Donk, kouma ou rantre, mo kas ou, mwa, mo ale ladan. Get sa, gete, gete. Ah, fini lav lasiet, Xavier fini lav lasiet. Mo koumans gagn fre isi, bien bizin al bat enn gro mario e gadjak. Wi, ba, e, ben wi, ben Moris, mo kone, nou pe rant dan liver, nou, nou pe rant an plin dan lete. E, zisteman, piske nou bizin touzour, mo bizin anvi, mo kontan met mo ti kiltir, mwa. E mo avoy zot enn ti challenge. Mo avoy zot enn mo, zordi, mo les zot trouve dabor. Donk, premie zafer mo pou donn zot, apre mo fer mo, sa nou fil kondikter sa, hein. Zordi enn zour spesial. Seswar pou enn zour spesial, enn zafer spesial pou arive seswar. Mo pou gete si zot pou resi al trouv sa. Le 6 zwiye, pou ena enn zafer spesial pou arive seswar. Enn fwa par an, li arive, ok? E enn zafer spesial pou later antier, ok? Ki zafer lor later zordi spesial pe arive? Aha! Ki zafer lor later pe arive zordi? Zordi, hein, zordi swar. Mo pe pans sa la enn kou la. E, mo dir, mo krwar zordi, be wi, le 6, mo fek get check soz la. E pandan ki nou fer nou bann ti zistwar, nou kontigne, mo gete ki, mo gete si zot trouve, ok? Mo les zot rode. Apre mo pou donn zot mo la, apre mo gete si zot konpran kisannla mo la, ok? Enn ti zafer sinpa. Leklips, li inpe dan sa zanr la, me pa enn eklips sa kou la. Pa enn eklips. Enn zafer ki inik, enn fwa par, mo krwar enn fwa par an, mo krwar, ok? Sey gete, sey gete si zot resi trouv sa pou mwa, ok? Alor, bon, nou kontigne. Mo ena trwa topik pou nou ti pe anvi diskite, ki mo'nn trouve lor, de lor Moris e enn lor Lafrans, ok? Redir, wi, zordi, mo pe le dir, zordi, enn, zot trouve, zordi, le mwa de zin, li vinn le mwa le pli so ki'nn existe avek sa resofman klimatik la. E vreman, nou pe al dan, kouma dir, kreol, gro kreol pe dir, nou pe al dan bez mem, sema, ok? E zordi zour, zordi swar, mwa, mo'nn lir, mo'nn bliye dan ki lapres, hein, parski mo pas mo lavi, mo bizin pas mo lavi dan lapres, kouma zot kone, me lapres anglo-saxon, pou mo bann zafer, pou mo bann kour. E sa, mo'nn lir sa, sa enn, plis enn zafer ki mwa, mo'nn lir pou mwa, mo pa'nn mansionn sa personn. Lerla mo pe pans sa enn kou koumsa la, avek letan sa, le 6 zwiye revini la. Donk, se enn zafer ki pe arive, spesial, ok? Donk, later antier ariv enn zafer. E zisteman, li ena enn rapor avek la chaleur, global warming, et cetera. Me bon, sey rode, taler mo dir zot, ok? Mwa, mo ti pe anvi diskit trwa zafer. Premie zafer, lor bann sitiasion bann diaspora expatriye an Erop, sirtou an Frans, ok? Oh, j'ai la belle Marie-Rachel la ki la, donk bonsoir, my dear, comment va? E donk, an plis, get ki pe arive la, ou dan lesid la pe gagn soz. Ah, J. Bernard, pe koz El Niño. Ah, bien, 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 bien osi. Me si, ena osi El Niño. El Niño ki pe arive. Zot kone El Niño, samem sa fenomenn ki dan Latlantik, atann, mo pa tronpe la, Pasifik, Atlantik, ok. Larz bann Meksik, tousa, ena enn fenomenn ki, enn fenomenn de resofman klimatik ki prodwir par lamas, lor delo, lor lamer ki resofe, ki provok de, ben, enn, kouma dir, enn resofman ant le de pol, seki fe ke, ben, sa resof later e sa pertirb tou. E non selman sa pertirb tou, sa pertirb la, e sa pertirb osi loksidan. Donk, anfet, sa ena enn insidans sir nou avek le klima, sa ena enn insidans lor nou. Samem apel sa El Niño, ena so tifi osi, mo krwar, apel La Chica, pa ki zafer la, mo krwar. Wi, me siper inportan, hein. E toulezan, li pe revini, seki fe ki nou, lete pe vinn de pli an pli so, efektivman, ok? Salut Gérard, comment va l'ami? Ouais, Sabrina Perez, bonsoir, bonsoir. Non, anfet, se pa sa. Donk, mo donn zot li, hein, zafer spesial ki pe arive, se ki mo laniverser pe vinn dan 5 zour. Ah, Nathan spesial, sa Nathan spesial sa. Donk, be la, enn zafer spesial mem, sa enn gro zafer ki pe arive sa. Ki kado ki to pou gagne? Mo esper pa bann kado ki done Moris la, bann kado anpwazone la. E mo ena trwa size inportan mo ti anvi koze la, hein. Ena trwa size, de size lor Moris. Premie size, e apre, mo donn zot mo tit, mo bann size, apre, lerla mo dir zot seki mo ti poze kom kestion la. Mo pa perdi le fil, sirtou. Premie size, mo ti pe anvi koz bann diaspora, anfin, bann expatriye dan Lafrans pou mo explik zot, parski mo ti trouv enn post lor Facebook, e sa inn titiy mwa enn ti kou lor ki drwa bann etranze, bann Morisien, dan Lafrans, e ki drwa bann etranze ena kan zot vini, zot vinn debarke, zot vinn Lafrans, zot vini, zot rantre, e sirtou zot san papie. Donk, ok. Donk, samdi so laniverser, nou pe dir samdi, we, samdi pou ena to fet la. Ok, donk, wi, donk, sa zafer la, nou pou koze, enn size. Enn deziem size, sa anvi fer mwa perdi mo soz, hein, mo fil kondikter, hein. Enn deziem size ki mo ti pe anvi koze, se sirtou sur bann iniversite dan Moris, ok? Parski mo'nn al get enn lot zafer inn paret dan le Times, et cetera, pou dir ke Moris, so liniversite, li pwint a la 1200e plas dan lemond. E mo ti a voudre ki seki bann dan Moris la explik nou, be, koman se fe, ki manier sa? Ki manier zot kapav explik nou ki bann liniversite Moris osi lwin, e dan Lafrik zot 29e, zot, donk, vreman tre lwin. E trwaziem size, nou ti kapav koumans par sa trwaziem size la. Mo ti pe anvi poz enn kestion enn tipe, ki pou al enn tipe titiy zot, on va dire, met sa baton la dan sa zafer la, tourn li dan sa ki pe bien, bien masere la. Dir, eski lapres lib a Moris par rapor a seki inn pase azordi? Ok, azordi inn ariv enn evennman dan Moris, enn de plis, e donk ma kestion, an fet, mo pa deriv direk lor sa size la, eski lapres lib, vreman lib dan Moris? Mo dir bonswar tou bann personn. Thérèse Carver, bonswar. Ok, donk Dina Zima, bonswar. Journée mondiale du baiser. Ah, journée mondiale du baiser aujourd'hui, ça? Ah bon? Eh ben, bon baiser, bon baiser de Paris, alor, mo pa ti kone. Pa sa, an fet. E mo met zot lemo, lezot al rode pandan se tan la. E lemo ki mo ti pe poz zot kom kestion la, HELIE, sa mo la apel afeli. Mo esper mo'nn bien ekrir li, mo panse mo'nn bien ekrir li, ok? Sa mo la apel afeli. Al gete ki vedir, apre zot vinn dir mwa enn ti kou ki sa vedir sa afeli. Sa ki par rapor a sa bann sitiasion la ki mo ti pe anvi met enn kou dan nou soz la. Ki vedir afeli? Apar lakas lor Paris, tou bon. Ou konn, mwa mo konn Ofeli. We, mwa mo konn, we, si, mwa mo konn Ofeli, Ofeli, wi, Ofeli, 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 me sa la, li apel afeli. Ok? Si zot rod sa, zot pou trouve. Ok. Donk, first topic, nou pe koz lor, nou debat lor, enpe lor Moris. Ki zot dir? Ki zot dir, zot? Pou nou koz lor sa ti size la, vit fe, me eski pou zot, Moris, so lapres lib? Linda Mardi me dit, ah, bonsoir Linda. Attends, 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 attends. C'est la première fois que je me connecte à votre émission. Ben, avec grand plaisir, voilà, tu vois. C'est une émission où on se parle de manière très, très simple. On fait une émission. Je fais une émission qui s'appelle Nou Créolité, Nou Kiltir. Si tu es là, je suppose que tu as un lien avec ça. Ok. Donc, rouge, bleu, jaune, vert. Donc, on est dans l'émission Nou Créolité, Nou Kiltir. dir, si to koz kreol, nou titway nou, ok? Si to koz kreol, ben, tu me dis, donk mo kontign. De toute façon, mon émission est en créole. Me mo kapav fer li an franse, angle, si bizin, inpe, me bon, espagnol, me bon, voilà. Me li an kreol parski li sur la créolité et la culture de l'île Maurice. Donc, if you speak Mauritian Creole, okay, we can continue in Creole. If you don't speak Creole, okay, so just let me know. Fais-moi savoir et je ferai des petites traductions de temps en temps. Ok, moi-même c'est Clomaris, donc sur la radio 230, la seule radio qui vous accompagne toute la semaine en créole, en créole mauricien, et sur aussi bien les Mauriciens que les Réunionnais, 974 230 230, nous, et île Rodrigues, donc un petit peu sur l'océan Indien. Voilà, donc, Linda Mardi koz kreol, ben c'est génial. Ben, si to koz kreol, si ou koz kreol, ben tant mieux, c'est bien. Donc, Linda Mardi, rappelle bien, mon émission dans jeudi. Pa mardi, jeudi, ok? Donc, demain c'est jeudi, azordi Linda, exact. Tiens, mem zot bann la pe koumanse, hein, mo dezole, hein, Karel dir demain c'est jeudi, azordi Linda. Voilà, bizin met lor kalandriye, dan jeudi nou pou gagn Linda Mardi, ok? Et voilà. Et si ça vous dit, samedi. Donc voilà. Ok, donc, en tout cas, bienvenue à toi et à toute la famille. Et dis-nous d'où tu viens, dis-nous aussi. Alors, ce qui est bien, c'est de dire d'où vous appelez, d'où vous, ah non, d'où vous vous connectez, parce que nous avons des gens de l'île Maurice, nous avons des gens de France, de Belgique, un peu de partout, hein, d'Australie, de Canada, d'Angleterre. Donc, il faut bien dire un petit peu, voilà, ok? Alors, ici, et alors, mon émission est basée sur la créolité, la culture et sur la langue créole. Ok, donc sur la langue créole. Nou pou terminn enn ti parti sur la langue créole, parski mwa, j'adore la langue créole, me mo anvi ki zot konn koz kreol, zot konn ekrir kreol, zot konn, defwa mo fer dikte mem an kreol, ok? Be, taler nou get sa enn ti kou, ok? Donk la, nou revinn sur le premier. Ah, France. Je viens de France et fière d'être mauricienne. Ok. Nou bizin gagn rezilta. Biensir, nou pou gagn rezilta la, hein. Nou pou donn rezilta bak kreol zordi la. Pena bak kreol zordi lor zot la. Get zafer pou zot la, ok? Ok. Donk, Letandrine, bonsoir. Stella, hello, how are you? Comment va? Ok. Moby Dick, ena Moby Dick too. Oh, Moby Dick. Ok, no problem. Donc, alors, on continue. Donc, my question, donc, mon petit sujet, c'était, mo balans li, comme on dit, eski, zot kone eski, hein, ki eski mo pe dir la? Pa eski ver, pa blan non pli. Eski lapres lib dan Moris? Kifer mo'nn avoy sa? E kan mo met li, mwa, mo met li pou les nouveaux venus. Atann, exkiz mwa, mo'nn fer enn erer, manier mo'nn ekrir li. Eski lapres lib dan Moris? Mo avoy li an kreol, kreol. Ha, ha. Donk, eski lapres lib dan Moris? Donc, à vous de me répondre. Ki zot dir la? Tintin. Korek, pa korek? Lib, pa lib? E kifer mo poz sa kestion la? Mo sir zot kone la, kifer mo poz sa kestion la. Li fasil, non? Mo poz sa kestion la parski inn pas enn zafer dan Moris zordi. Inn pas enn zafer dan Moris. Ki'nn arive la? Eski zot kone ki'nn pase dan Moris, bann seki pe swiv la? Mwa, mo sort travay, mo dan tram. Mo dan, non, mo dan metro lezer. Anfet, ena enn tram. E mo ena enn tram pou mo vinn kot mwa. E donk, mo ena enn tram pou mo vinn kot mwa. E sa tram la fer mwa riye kan mo ladan, parski sa tram la, Moris apel sa metro lezer. Ok? Ala li la, Karil. Yes, miss. Of course. La réponse dans Top FM, dimann Mervyn. Exactement. Exactement. Parski, anfet, Mo panse zot inn trouve, Mervyn Bitton inn donn so demision de Top FM. Strasima sa, hein? Donk se Mervyn Bitton, Mervyn Bitton inn demisione, sa fer apre 9 an. Anfet, se li, se Mervyn Bitton ki demisione, me li bizin demisione. Donk, a votre avis, kifer li bizin demisione? Li demisione parski li ti pe gagn menas, li demisione parski li ti pe gagn boukou de presion, li demisione parski, ba, li pa'nn santi li soutenir par so lanplwayer. Sa met sa de manier profesionel, zot inn trouve la. Kouma li apele? Mo pe rod so nom la. Karishna Panier, mo krwar, si mo pa tronpe, ok. Li demisione parski direkter la pa'nn soutenir li. Li demisione parski letan direkter la inn konvoke, inn al landime, ba, pou al fer so depozision, so statement. Statement ki direkter la inn depoze, inn dir ki, ba, vwala, inn dir ki tou inn pas bien dan lemision, pa ti ena okenn presion, pa ti ena nanye, on dirait tou, e ki, vwala kwa, ke lintervenan pa ti ena nanye. Donk, li pa'nn santi li souteni ditou. Li inn oblize, on dirait, li inn oblize demisione, hein, li inn oblize demisione, ok? E donk, la, li ariv grav, anfet, seki arive la. Savedir, lapres pa lib dan Moris, sa finn obliz Mervyn demisione. Wi, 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 wi. Donk, ben vwala, Zerard, to konpran, mwa, sa mo bizin, Mervyn Bitton, on dirait, li demisione parski li per pou li, pou so fami, pou so bann zanfan, tousa, parski, e ladireksion pa'nn protez li ditou par rapor a sa, piske li ti pe gagn menas e tou, vwala. Donk, anfet, vwala. Obliz twa al demisione, kom dize Yovana Nuyadu, li'nn demisione akoz boukou tro tchatwa. Donk, vwala. Be, li'nn poz kestion sansib a Jagai, me li'nn poz kestion, pa, mwa, pa, zot trouve li'nn poz kestion sansib, mo trouv li'nn poz kestion lozik. Sof ki bann kestion lozik ki to poze kan to pe rant dan enn emision, to enn zournalis integ, to pe al poz to bann kestion, li'nn poz so bann kestion ki li'nn anvi poze, li'nn poze. Sof ke, ba, tou sa bann kestion la, Misie Jagai inn refite, on va dire, tou inn prepare, kwa. Tou inn vreman kalkile avek so lavoka, ki pa ti swadizan vinn asiste li, avek lezom de min ki ti dedan, deor, et cetera, et cetera, et cetera. Donk, anfin, bref, tu vois, donk, parski li'nn gagn menas, e zot inn dir ki zot, atann, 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 mo lir zot mesaz, mo bizin lir tou. Parski li'nn gagn menas e ki zot inn dir ki zot pou fer kiksoz avek so madam, li'nn dir, wi, wi, samem, samem, hein, ok. Donk, se sa ki mo pe dir zot la. Top FM pa pou gagn pib si direkter gard li, ena presion, exakteman, ena bann presion, bann presion inpe kolateral, me osi bann presion inpe extern, ok? Donk, mo met tou sa, dat dir, wi, nou kone ki lapres pa lib. Mo ti krwar zordi mwa, ok? Ki mo'nn tann sa, ki sa inn sorti, ok? E Mister Arshad Routy, koman va, misie? Get sa boug la, ek sa foto ki inn mete la, bann foto ki fer ou, mama, ok. E lapres morisienn, kom nou dir Linda, se ki pa lib. Ben wi, ben tu vois. E bann kestion, wi, efektivman, Chantal, bann kestion la, inn res san repons, san repons. Ben wi, Journal La Réunion, se normal, li pou koz Moris dan enn manier pli direk e donk san detour. Donk, mo krwar ke se fe koumsa, me Anfin bref, li ase degoutan kelke par, hein. Nou dir la, liberte de lapres e liberte dexpresion. Bon, lapres pa lib e nou finn perdi nou liberte dexpresion osi parski ena boukou planter a Moris. Se vre ki ena boukou planter a Moris. E mo krwar tou dimoun inn vinn pas dan lagrikiltir, mo krwar, Moris, hein, la trwa kar inn pas dan lagrikiltir, pe vinn planter. Sa extrateres, ok? E mo dir, etan done nou tou premie ministrab, mo deside pou poz kandida. Mama, si ou poz kandida la, ba, zoli, zoli zafer, zoli zafer, ok? Mwa, mo amenn bwat, parski ou kone, bizin enn bwat pou kapav dibout lor sa bwat savon la, mo amenn enn bwat savon pou kapav dibout lor bwat savon la pou koze, hein? Donk, ok, mo amenn bwat savon, mwa. Bizin get sinbol, Ester, ki nou sinbol? Eski kok inn deza pran? Ok, mo kone lakle. Kok, mo krwar ena kok inn deza pran, non? Mo pe perdi la. Kikenn kapav dir mwa la. Misie la kontan kok li, me bizin, be, mo krwar kok inn pran. Ribot, petit coucou de Lina osi, ok. Me Margaret Lane, bonsoir, bonsoir. Jonathan Ramgoolam, tiens, voilà enn dimoun ki kapav osi al poz kandida, non? Ok. Pou plant lisou, exactement, pou plant lisou. Eski ena zournalis prive dan, be, eski ena zournalis prive dan Moris? Qu'est-ce que t'entends par journaliste privé, toi? Le zournalis inn, be, zournalis, comment dire? Zot sipoze indepandan, to ena bann, me prive, piblik, mo pena definision pou sa, parski an fet, eski on peut dire journaliste public, bann zournalis ki lor la MBC? Eski nou kapav dir bann zournalis prive, tou bann zournalis ki sur les radios, sur les ondes, dans la presse, parski lapres li prive, donk li pa piblik, donk li prive. Donk, eski mintnan bann zournalis, se sirtou, eski bann zournalis, zot indepandan e zot ena enn liberte dexpresion? Pou mwa, not yet, still not, ok? Ok. Oh, Chantal, ta mo vreman sagrin, mem tre soufran. Be, enn gro bizou a el, enn gro bizou a la mama. Donk, parski enn sel mama, hein, nou isi, mwa isi, mo mama ti soufran, e zot kone, mo'nn al konn ki sa maladi la an angle osi, parski an angle mo ti trouv enn maladi, mo pa ti fer koneksion ant maladi, ant sa mo angle la e sa mo franse la. E lot zour la, letan mo'nn trouv sa, mo'nn al dir, me telman zot koz sa an Angleter, me an Angleter zot koz sa plis. Zot kone, apel sa, mo met sa la pandan ke mo, enn ti aparte, apel sa, zot fer enn pake, pake, pake pib an Angleter, lor bann zond, kouma mo touzour lor bann zond, mwa, ok? Kouma to met sa zafer la, la? Ale, ay la. SINGLES. Eski zot kone ki sa vedir shingles? An fet, se seki zot apel zona. Zis pou mo donn zot sa, shingles, zona. An fet, bizin trete toutswit sa. Donk, bizin fer atansion parski se zisteman bann personn aze ki gagn sa, sa vinn de kan nou gagn lavarisel, peti anfan, li kapav revini apre 65, 70, et cetera, et cetera. Donk, atansion a sa. Pouf, enn zafer inpe sa, hein, me bon, bref. Donk, vwala. Me an tou ka, nou revinn, mo dir, met zis sa par rapor a Chantal, et cetera. E ot soz, pena liberte dan Moris, se vre, vreman. Mwa, mo'nn trouv sa, pou, mo'nn trouv sa terib, kwa, hein. Nou dir Stella, mo trouv ki li'nn fer bien so travay, si zame sa de avoka la pa ti, wi, exakteman, ti pe koz kestion Jagai pa ti pou ariv, koz tousala. Wi, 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 wi. Be wi, bann avoka dir pa kapav poz sa, pa kapav poz si. Be lerla, so emision fini gate, fini gate akoz sa mem sa, mo trouve, hein. Donk, nou bizin fer atansion kan seki nou lir dan lapres dan Moris. E, anfin, bref. E seki bizar, les nou konpar enn zafer avek lapres an Frans la, hein. Enn zafer, par kont, dan lapres an Frans, Inpe kouma Moris, inpe, hein. Ki zafer inpe kouma Moris, parski mo pou balans zot sa koumsa. Mo pou donn zot trwa zournal. Trwa zournal, nou dir zournal, hein, pa bizin zourno la, hein. To ena enn, se franse, hein, mo pou donn zot kom zournal. Mo donn zot Le Monde. De, mo donn zot E trwa, mo donn zot, mo get, vwala, se non, se bann, we, sa. Mo donn zot trwa zourno. Mo panse zot tou konn sa trwa zourno la. Le Monde, Le Figaro, L'Humanité. Si mo donn zot sa trwa zourno la, eski zot, à votre avis, eski zot kapav dir mwa si sa trwa zourno la, zot expresion lib? Eski zot kapav dir mwa si sa trwa zourno la, zot, kouma mo explik sa? Zot ena enn sertenn netralite. Vwala, sa mem. Eski zot konpletman net pou zot sa trwa zourno la? Dir mwa zot lavi enn ti kou. Le Monde, Le Figaro, L'Humanité. Mo donn zot trwa la, ok? Kan mo dir zot, kan zot lir Le Monde, lekel de sa trwa zourno la li pli net? Aha, eski zot kone? Ok, eben, zournal ki pli net, se Le Monde. Ok? Ki, letan zot get Figaro, Figaro, li enn kote konservater li, donk kote drwat. L'Humanité, enn kote travayis sosial ar li, li kote gos. Ok? Donk, anfet, kan zot aste enn zournal an Frans, zot bizin gete, zot bizin etidie seki zot anvi lir. Si ena eleksion, be, gaspiyaz pou aste swa Le Figaro, swa L'Humanité, bizin aste Le Monde, apepre net, me si ou aste Le Figaro, ou va dir ladrwat inn gagne, aste L'Humanité, lagos inn gagne, kelkeswa le rezilta. Donk, li bizar. E mwa, le zour d'enn eleksion, mo'nn aste zisteman pou mo kone, sa lepok la, pa ti ena sa kantite tou bann zourno lor internet la, mo'nn aste Le Monde, parski mo ti kontan aste Le Monde, parski li vreman tre, tre sofistike dan so bann lekritir, tousa. E apre, mo dir, mo anvi get enn, si ladiferans ki ena, mo'nn aste Le Figaro, mo'nn aste L'Humanité. Ebe, letan mo lir sa, mo dir, be, kare, zafer la pa parey sa. Mo ti anvi get rezilta pou mo sirkonskripsion. Ebe, manier li donn rezilta. E, rezilta. E, se kanmem extra sa, parski rezilta faktiel, rezilta, be, bizin donn nou skor, bizin donn nou poursantaz faktiel. Me letan ou get skor, skor la li done, li oblize, non? Me letan ou lir so komanter, ou lir so lartik, be, ou atire, ou parti pa'nn gagne. Ou parti inn gagn plis, inn gagn 60, 70, letan ou lir li, ou atire, ou santi ou inn perdi kanmem. Extraordiner sa. Donk, se pou montre zot la tener. Ah be, se inpe parey, me dan Moris, li inpe parey osi, mo krwar, ok? Donk, alor, Marie-Ange Bouda, bonsoir, ma chère, bonsoir, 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 ok? Non, Le Monde, eh, chouchou, Le Monde, kouma ou dir Le Monde de gauche? Mo pa trouv Le Monde de gauche, mwa. Mo pa trouv Le Monde de gauche, li pa de gauche, li. L'Humanité de gauche, Figaro à droite, sans problème, sans problème, ok? Enfin bref, a zot avi, enfin, a zot avi, aster mo pou demann zot, nou get inpe lapres Moris. Mo tenir felisit nou prof, so bann zelev. Eh wi, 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 wi. Mersi boukou, mersi boukou, mersi boukou, ok? E mo dir zot sa, zordi mo gagn enn, ale, mo rakont zot enn ti zafer. Enn zelev vinn get mwa, dir mwa, "Misie Maris, Misie Maris," telman li kontan. Sa fer enn mari plezir, sa. E dabor, mo bizin dir zot, komie mo ti dir, 94.3%, my dear, ok? 94.3% mo bann zelev, e ankor, pa ti ena zis de zelev, ena mwin 30 zelev gagn zot BTS. Donk, BTS, savedir Bac plus 2, sa, hein. Donk, zot gagn zot BTS, mari kontan, mari kontan. Ok? Mo krwar zis de ki'nn eswe. E sa de la inn eswe pa akoz angle, hein, inn eswe akoz bann lezot matier profesionel, hein. Angle, mo ena 14,8 de moyenne sur 20, hein, donk, pou tout laklas, hein. Non, sa tifi la vinn get mwa, li montre mwa so fey avek so bann not la. Li dir mwa, "Regardez, monsieur, je vais vous montrer quelque chose." Letan mo get sa, mo dir, "Mama!" Alekri, li gagn 19,5 sur 20. 19,5 sur 20. Mo dir, "Be, bann la ti kapav met li 20 kanmem." E 19,5, mari sa. Non, sa fer plezir. Mo pe get dan manier li pe dir mwa sa, li pe dir mwa sa avek enn tel kontantman, comme on dit en créole, mais c'était extraordinaire, ça. C'est extraordinaire quand tu vois ça, des jeunes qui font ça. Apre, ena bann lezot osi, inn fer bann top score, hein. Mama, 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 mama. Fransman, bann top score zot inn fer. Sa inn fer mwa vreman plezir. Anfet, sa donn nou le kouraz kontigne, ou dir, be, vwala, donk, we, be, 5%, li inpe mos. Non, 5% la, zot inn rate. Atann, e 5% la, zot inn rate. To kone, pou to gagn BTS, zis ant nou, pou to gagn BTS, fode to gagn 10 de mwayenn. 10 mwayenn sur tou. Ena lamwatie bann leprev profesionel, lamwatie bann eprev zeneral, bann eprev lor, eprev ekonomi, drwa, et cetera, et cetera. Ebe, li'nn gagn, me selman to bizin gagn 10 dan matier profesionel pou to kapav al ratrapaz. Ok? Anfet, tiens, Linda Mardi me parle de rattrapage. Donk, efektivman, to bizin gagn 10 sur 20 an mwayenn zeneral matier profesionel. Donk, e 8 sur 20 matier zeneral pou al o ratrapaz. On est d'accord? Donk, vwala. Donk, zot konpran. Si zot gagn 10 lor 20 matier profesionel, 8 sur 20 matier zeneral, mank ankor 2 pwin la, ok? Donk, lerla ou al o ratrapaz. Parski nou bizin gagn 10 partou, anfin, mwayenn zeneral de partou pou gagn ou BTS. Donk, vwala, anfet, me si, on va dire, li pa gagn, si zot pa gagn, comment dirais-je, si zot pa gagn 10, ebe, se sa ki'nn ariv zot. Anfet, li gagn enn bon skor lor matier zeneral, me li pa gagn 10 lor matier profesionel, lor bann matier profesionel. Seki fer ke li gagn, to kapav gagn, ale, to kapav gagn 19 sur 20 lor matier zeneral, me si to gagn 9,5 de mwayenn lor matier profesionel, to pa gagn to lexamen, to BTS. Me si to fer lamwayenn de de, to gagn plis, to gagn plis pwin. Non, me, vwala, to bizin repas to matier profesionel. Anfet, la sel soz, to bizin gagn 10 mwayenn zeneral matier profesionel. Ok? Donk, be, sa bann zelev la, samem ki'nn ariv zot. Zot pa gagn, gagn 9,73. E, pa boukou, pa lwin, hein? 9,73. Donk, savedir ki ena matier ki zot gagn 10, plis de 10, zot pou garde, ena matier ki zot pa gagn plis de 10, zot pou kapav soz. Seki fer ke kan zot repik enn lane, redouble, zot kapav zis pou de matier. Donk, defwa, to kapav fer enn trwaziem ane, to fer enn bachelor degree, to pa bizin retap to deziem ane, koumsa, to pa repas sa de matier la apre alafin. Donk, vwala enn tipe bann, so, eskiz mwa, mo pe al dan enn tipe bann zafer teknik la, me li interesan pou bann dimoun ki ena, ki, mo kreol ti inpe rate sa, mo pe gete la, mo pe get kreol la kouma pe soz la. Sébastien Aurélien, yes sir, ok. Tous les, li pe dir, il y a une Mauricienne, grâce à la radio 230, tous les jeudis, mo'nn bien amelior mo kreol. We, nou pou revinn lor la, atann enn kou la, hein. Avan le vakans. Bizin ena, pou ena rezilta la, pou ena enn ti tes lor zot la, ok? Pou ena enn ti tes lor zot la. Apre, mo pou explik zot, ok? Donk vwala kot sa inn arive. Me pou nou revinn lor lapres, eskiz mwa, nou terminn sa parti lapres la, pou mo dir ki lapres, pou mwa, mo dakor avek zot ki li inpe an delikates la, Moris, e ki zot pa kapav met seki zot anvi, zot pa kapav dir seki zot anvi, e mo trouv sa ase bizar. E sirtou lapres odioviziel, anfin, lodioviziel, pa la kote, il y a la presse, mais aussi l'audiovisuel, ok? Donk se sa ki mo trouv pli soz. Okontrer, mo trouv dan lapres mediatik, papie, ena plis de soz, petet, ki dan la parti radio. An fet, radio, li vinn televiziel mintnan, hein. Tan ou get radio, get lemision radio, li vinn lor internet, li vinn, on va dire, televizion. An fet, televizion, se substitut de la MBC, se radio avek emision televize. Eski zot konpran ki mo pe le dir? Par exanp, konbien chaîne prive, mo dir bien prive, televiziel ena a Moris? Tiens, mo poz zot enn kestion. Konbien chaîne prive televiziel ena a Moris? Konbien chaîne televizion prive ena a Moris? Bon, an Frans, zot kone, pou nou kler, an Frans, to ena kwa, kouma apele? Antenne 2, FR3, La 2, FR3, sa bann chaîne nasional. TF1 osi. Sof ke TF1, ena enn gran parti ki prive ladan. Ok? Me apar sa, bann lezot. Bann lezot an Frans, zot, tou seki apartien la TNT la, se zot prive. Se bann tele prive. Donk, ena, mo pa kone, 40, 50 chaîne prive. Ok? Answit, nou gagn Canal Plus, prive. Nou gagn, anfin, tou bann chaîne ki zot trouve, prive. On est d'accord ou pas? Ok, apre pe gagn beIN, prive ankor. Pe gagn, ben, tou sa, se bann chaîne prive. Dakor? Donk, alor, pourquoi sa, non, prive, kolo. Alor, donk, eski zot konpran ki mo pe dir zot la? Ok? Ah, Maëva Moutoussamy, tiens, ben, elle me dit, bonsoir, moi je suis mauricienne du côté de Curepipe à l'île Maurice. Bon, Maëva, j'ai une question pour toi. Ok? Bienvenue, bienvenue, bienvenue. Mo poz enn kestion, ok? Mo pe anvi kone konbien chaîne de télévision privée mauricienne ena Moris. C'est simple comme question. Ale, met enn nimero la. Mo bwar enn tigit delo, zot bizin reponn mwa dan 10 segonn la, hein. Mo al sers mo ti boutey delo, mo vini la. Mo anvi zot dir mwa konbien la, ok? Swaf, swaf. Alor, zot trouve, pa trouve? Alor, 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 alor. La kestion, zot demann mo repons ou pa? Be, larepons li sinp. Vwala, Karil, mersi boukou. Larepons li sinp. Zero. Y en a pas. Donk, pena okenn chaîne de télévision privée à Maurice. Bien sûr que non. Tou bann chaîne, se bann chaîne étrangère ki la Moris, me bon, se bann chaîne tip tous les Canal Plus, les machins comme ça, swa ena enn partenarya avek La Réunion ou mem avek, non, non, zot fer li direk avek Moris, me se bann chaîne, sa se extern sa, me pe anvi dir chaîne locale privée. Bon, avek koz MBC la. Ok? Eski ena enn lot zafer kouma, mo pa kone mwa, kouma mo pou dir zot mwa, Arte, se piblik an Frans, me eski ena enn lot chaîne, je sais pas moi, ok. Anfin bref, zot trouve ki mo pe dir? Sa ve dir ki, Ena ankor inpe pou ale, hein, dan Moris, hein, kanmem, hein, ena ankor inpe, hein. Savedir ena zafer ki pa lozik ankor. Pa lozik ditou, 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 ditou. Hey, Mike Mounawa est parmi nous. Félicitations, cher ami, pour tout, tout, tout ce ki ou fer, pour le diplôme, pour tout ce ki ou pe fer pou sa bann zenes la, e enn gran, enn gran, enn kamarad, mo prezant zot Mike Mounawa, lafami Mounawa, ki pa konn lafami Mounawa, antouka, mo avoy twa toutes mes félicitations, antouka, pou tou seki to'nn fer, tou sa bann meday la, e sa zafer ki pe pase pou bann zenes la. Chapeau, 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 chapeau. Hats off, man. Antouka, mersi, mersi. E donk, vwala, ena zero senn. Donk, se sa ki mo pe dir zot la, se inpresionan, hein. Inpresionan, inpresionan, inpresionan. Kan zot get sa, kot sa inn arive la. Ok. Be, vwala, vwala, be, me bon, mo pa kone, se pa inn fer expre. Mo pa kone, se pa ena enn espes de blokis. Mo pa kone, se pa ena posibilite enn lot chaîne télévisuelle rant dan Moris. Eski ena enn, ce qu'on appelle enn dereglemantasion la, pou ki ena ouvertir aux chaînes privées, kouma an Frans, ti ena, dan latelefoni, ti ena zis Telecom, aster inn fer enn ouvertir à la concurrence, se te enn obligasion. Donk, pou pa gagn enn sitiasion de monopol, be, Moris osi ti bizin ena sa bann sitiasion d'ouverture à la concurrence pou ki, zisteman, pa gagn sa sitiasion de monopol. An Frans, letan ti ena zis France Télécom avan. E mintnan, inn gagn ouvertir à la concurrence, inn gagn Bouygues, inn gagn SFR, inn gagn tou lezot, et cetera. Le système ferroviaire en France, parey, ti ena zis SNCF, me aster SNCF inn bizin ouv à la concurrence avec l'ouverture des réseaux, ok, deregulation, mo pe rod sa mo an franse la, ok. Donk, déréglementation, oui, c'est ça, hein. Donc, une ouverture à la concurrence, ce qui fait que bann lezot lign ferrovier kapav vinn anprint le réseau français, so réseau li res franse, le réseau li res nasional, les chemins de fer, les rails sont national, zot kone, me bann lezot trin kapav vinn avoy zot trin lor Lafrans. Se pou sa ki zot gagn bann trin italien ki vinn roul lor Lafrans, zot gagn bann trin espagnol ki vinn roul lor Lafrans, bann Renfe, bann trin italien ki vinn roul lor Lafrans osi, et cetera. Mem TGV, hein, mo pa kone si zot pran TGV pou al dan le sid, defwa zot gagn bann TGV, bann TGV franse, bann TGV espagnol. Antouka, donk vwala, obligasion osi avek le domaine aérien, zot kone, get domaine aérien. Be aérien, avan ti ena zis Air France, be aster get tou sa bann lezot la ki kapav vinn dan Lafrans, parey, itilize tou, be vwala, se normal. Tou sa li normal sa. Me donk, me mintnan, Moris, mo pa kone. Ok? Alor, wi, yo, mo tou sa. Maurice, le pays le plus heureux de l'Afrique, kisannla ki desid sa, se enn mister. Ah be, sa, mon cher ami, sa ena la enn zoli zafer sa. Wi, si, we, mo ti trouv sa, me mo pa'nn konpran, pli ere lor kwa? Anfet, se vre, hein, ti ena enn espes de sondaz ki Maurice, le pays le plus heureux de l'Afrique. Mo pa kone, mwa. Sa, mo pa kone, mwa mem, sa dir mwa, kisannla ki'nn fer sa sondaz la. Ou kapav sa dimoun ki'nn al fer sondaz la, inn bat dan enn sirkonskripsion, inn al dan nimero 18. Sirkonskripsion nimero 18, li pe telefonn, li pe dir bann dimoun, li dir, "Be we, nou ere, nou mari ere, nou, ok." Ou inn rant dan Angus Road la, li pe poz bann kestion par la, par la, kwa. Ki ou pou dir, ki mo pou dir ou, mwa? Li ase bizar kanmem, non? Donk, vwala, kwa. Me se vre ki Si to al fer sondaz la sertin landrwa, me to pou, imagine, tu vas à Bel Ombre, tu vois, tu vas dans des campements, dans des bungalows riches, be sa va, kwa. Bann seki ris Moris, be zot dan bien, zot ere. Bann ki ena enn pake lamone, zot mari ere, zot pa pou kit Moris pou rien o mond. Donk, mo konpran zot, ok? Donk, fransman, wi, bann seki, comme on dit en anglais, the great divide, ok? Bann seki ris, bien ris, bann seki pov, bien pov, ok? Me sa, comme on dit, hein, c'est juste ere zis lor kart postal, ok? Sa fer mwa pans enn mo bann sante. Zot kone sa, touris vinn dan Moris, zot dir li enn paradi. Wi, me tou sa ki ris. Wi, me pou sa ki ris, larzan ki fer zot lavi, et cetera, et cetera, et cetera. Bon, ben voilà, donc, enfin, bref. Mais franchement, hein. Donc, oui, voilà. Alors, on continue. Mo ti voudre, donc ça, c'était la deuxième partie. Nou trouve ke lapres pa lib Moris. Apre, ti ena mo trwaziem kestion ki mo ti pe anvi koze. Kifer mo fer twa riye, Stella? Hein? Wi, wi, me si to al fer sondaz la dan bann, o azar, mo dir o azar, mo pran enn lari koumsa o azar, to konpran, be normal. To fer o azar, ayou, get ki la! Mike, comment va? Comment va, l'ami? Eh, Mike, mo ena enn kestion, mo ena enn kestion pou twa. An fet, to kone, isi, on est en créole, hein, nou koz kreol la. Get, mo poz enn kestion, Mike. Mo pe debat lor enn zafer. Mo poz enn kestion. Kouma to kapav fer enn evennman, pa kone si levennman la pou fer, e ki to dir pou donn repons landime evennman la? Kapav sa? Kapav, pa kapav? Donk, mo pe, sa extra sa. Donk, an tou ka, non, me seki mo, donk, zis pou dir zot, zot kone ki mo fer enn ti lanons, parski se par rapor a levennman de, enn aparte la, hein, par rapor a nou lemision la, par rapor o Fancy Fair. Zot kone la Fancy Fair dan Lafrans. Be, zisteman, Fancy Fair ti anonse le 9. 9, e le 9, dimans prosin. Letan met mesaz lindi, dir pou donn repons lindi. Mo dir, be ki lindi pou done? Lindi le 10? Pa kapav dir Fancy Fair le 9 pou donn repons pou si pou ena ou pa lindi le 10. Se inpe bizar. Me an fet, nou gagn enn mesaz zordi, mo'nn redistribie sa, mo'nn gagn enn ti mesaz. E lerla mo'nn mete, be, li mete ki ena, ah, non, ah, atansion, hein, li mete ki li'nn reporte. Se sa ki bizar, ok? Anwo, li mete anile, apre li mete reporte. E mo, atansion, hein, seki mo pou dir zot la, seki mo'nn trouve, se tou, hein. E mo'nn al trouv enn lot flyer ki'nn mete le 9, 9 plus 7, 16. Le 16. Enn lot flyer ki'nn mete Fancy Fair le 16, setadir pa le 9, pa sa dimans la, dimans dapre, le 16, sa kou la, Fort d'Aubervilliers, ok? Me mo pa le zot pran okenn kont tou sa, mo pe zis dir seki mo'nn trouve, hein, tou bann flyer la inn pase, hein, donk, mo pa anvi repartaz flyer, parski mo pa kone si pa korek, pa korek, ok? Donk, tu peux pas, me non, me li bizar, li bizar. La, fransman, Mike, li inpe bizar, parski to pa kapav dir Fancy Fair la, to dir, to ti bizin mete inn anile, inn dir inn reporte. La, dimoun pou krwar, be ki, petet li'nn report lor le 16, piski ena enn lot flyer ki'nn mete le 16, avek ladres tou le Fort d'Aubervilliers. Donk mo konsey zot pou linstan, kouma on di, stand by, Ok, parski la, on sait pas, on sait pas du tout quoi, e, to sais, enn zafer, peu importe, hein, bann dimoun, zot, bann organizater, zot fer bann Fancy Fair, c'est pas le premier Fancy Fair ki li fer, donk, e mwa, mo'nn ale plizier fwa, bien entendu, hein, donk, me la, ou pe fer deplas, ou kone enn Fancy Fair koumsa, to gagn, mo pa kone, se pa 800, 1000 dimoun, se pa plis ki 1000 dimoun pou vini. Ah be, plis ki sa. Be la, c'est chaud, hein, parce que c'est du matin de 12 heures à 19 heures. To gagn, mo pa kone konbien milie dimoun vini, mwa. Ok? E, be, tou sa bann dimoun la sort lwin. Ena dimoun sort depi Belzik, Langleter, tou sa, et cetera. E an plis, mo krwar li mem zour ki Fancy Fair Langleter. Donk, atansion, pran zot prekosion, pa vinn tam, get laport ferme. Atansion, hein, donc faites attention. Donc, je le redis en français parce que c'est important pour tous ceux qui veulent venir au Fancy Fair. Faites très, très attention parce qu'en fait, le Fancy Fair est pour moi annulé, d'après ce que le post qu'il a mis. Mais il y a écrit reporté, mais reporté, il y a pas de date. Donc pour moi, il est annulé pour l'instant. Et même, faites pas attention aux flyers qui sont sortis. Les flyers, il y a un autre flyer qui dit que c'est le 16. Donc attention, les amis. Donc attention, ok? Je sais pas, je peux pas vous donner de confirmation. Il y a plein de gens qui m'ont appelé, qui m'ont envoyé des messages pour savoir. Mais bon, je préfère pas m'avancer. Je lui ai envoyé un message pour lui demander, et il m'a renvoyé un petit message juste pour me montrer que, avec l'affiche comme quoi c'est annulé. Ok? Enfin, non, il a mis reporté, mais pour moi c'est annulé, parce que t'as mis reporté, mais il y a pas le, il a dit à une prochaine fois. Donc, ok. Donc voilà. Ok, donc, il faut faire attention. Mike, la bizar ou la. Ti fer mwa lir, li dir li pa konn, li pa konn lir, li bizin atann dimoun pou lir pou li. Li, li pa kone. Donk, an tou ka, non, li bien domaz. An tou ka, li bien domaz parski tou dimoun kontan pou al amiz enn tigit, Fancy Fair, nou, se enn moman dan lane ki nou kapav al amize toute la journée. En plus, on vient avec la famille et tout, donc, avec les amis, to ale, to asize, kas enn poz, et cetera, et cetera. Donk, li vreman enn zafer inportan, se domaz, kwa, hein. Bon, ben, voilà, c'est comme ça, quoi, ok? Karil ki nou sort la. Vas-y, qu'est-ce que tu dis? Ki pou al get Ramanisum kan li fini manz so gadiak zepol sante an playback? Mo pa pey enn playback, mwa mo kas li live. Ouais, ben oui, ben exactement, en tout cas, hein. Ben oui, Rihanna. Alors, ben oui, je le pense aussi, Rihanna. Oui, bonne soirée, monsieur BFM. Enn ti joke ki mo pe balans ou la, hein. Donc, dans l'attente de la révélation, en tout cas. Tu vois, sa osi, mo'nn trouv pase, hein. E enn pake zafer pase lor sa Facebook la. Donc, attention, hein. Le 16, hein? Oui, le 16, Jay Bernard, tu nous dis, le 16, Mauritian Festival, Open Air Festival dans Londres. Voilà, seki anvi prepar enn Fancy Fair, zot kapav al le 16 dan Londres, et cetera. Ok? Hey, Jean-Michel, pa vinn met mo PC deor, silvouple. Sirtou ena ki aste tang amenn lakaz tou. Sa, mo pa kone. Ben wi, parski ena dimoun. Ena dimoun, ena, mo krwar ena, mo ena enn bon kamarad. Mo tir ou PC la, mo ena enn bon kamarad. Mo krwar ena de konzelater tang. Me pou to gagn enn ti bout ar li la. Sa va, sa la, la pou twa. Eh, mo bizin al aste sa dan Fancy Fair. Eh, mo ti pe al laba mem sa, ok? Ah la la la. Donk, palab lor enn ti size la. Enn komik avek ti sapo laont. Ok? Mo pa pe konpran. Mo pa pe konpran la, ok? Bizin explik mwa sa, Aldo. Mo pa pe konpran ki to pe dir la. Palab lor enn ti size la, enn komik avek enn ti sapo laont. Ok, bon, bref, ok. Cherche, tu me diras quand tu as compris. Alor, sa, bon, nou fer nou premie size, on est d'accord, lor lapres, la liberte de la presse à Maurice, nou dakor, niet, nayba, ok? Apre, mwa, mo anvi fer zot lor enn deziem size ki ete la, sa, seki inn arive la, seki inn arive Moris, efektivman, avek Mervyn Bitton ki inn bizin demisione, nou koz sa osi. Sa dedan par rapor a lapres la Moris, ok? Trwaziem zafer ki mo ti pe anvi diskite avek zot, se ki, kifer dan Moris, nou bann iniversite si lwin klase, ok? Si lwin klase. Zot bann iniversite, se 1000 a 1200. Donk, enn klasman ki inn arive. Setadir, mem an Afrik, li klase dan le 29e, dan Lafrik mem. Ok? Donk, ki inn arive sa? Ok? Ah, rouz, ble, zonn, ver, laont. Ah bon? Non, to bizin fier, e bizin fier de mwa, rouz, ble, zonn, ver, mo pou touzour rouz, ble, zonn, ver, me ce que je veux dire, c'est que, par kont, seki pe pase dan Moris, nou bizin lev sa lao, nou bizin koz sa touzour. Ah ben, tout le temps, on va parler de ça, hein, de toute façon, en tout cas, hein. Ouais, tout à fait. Ok. Donc voilà. E donk sa, trwaziem size ki mo ti pe anvi amenn ar zot la, se sirtou par rapor a sa bann iniversite la, e mo trouv sa, li vreman dir, kwa. Ok? Donk, mo pa kone si, pourtan nou ena bann iniversite, Moris, bann gran iniversite, me eski ena enn problem? Donk, sa problem la, pou mwa, li vinn d'an o, ena so kote politik dedan, parski li pa lozik, kwa. Li vreman pa lozik ki nou bann, anfet, nou pa ti bizin ki nou bann HSC, bann seki gagn zot HSC, al deor. Parski nou, be, nou kapav fer bann gran iniversite Moris, ena bann gran iniversite Moris, nou kapav fer bann gran examen, me selman, seki ti bizin, a mon sans, se ki sa bann examen la, li an partenaria avek zot, mo kone plis so kote Langleter, Lind, et cetera, be, ki ena, li an partenaria avek sa bann lekol la, ki ena enn sertifikasion avek sa bann lekol la, pou sa diplom la, ena minimum le mem ekivalans ki dan sa bann lezot iniversite la. Li pa konplike sa. Anfin, li pa konplike dan le sans, gagn sa lide la, pa enn lide konplike. Konpran ki mo vle dir la? Abe, sa ti pou kapav fer, me mo pa kone kifer zot pa rant lor la. E apre, mwa, mo pran enn zafer inportan lor bann iniversite, parski enn iniversite pou fer bann etid long, si ou anvi vinn avoka, ena 5, 7, 8 an. Si ou anvi dokter, parey, 8, 10 an. Me si ou anvi fer bann etid kourt, avek so kote experyans profesionel, ena bann sistem kour, ena bann sistem pli kour de 3 an pou gagn enn bachelor, setadir enn lisans. An 3 an, enn dimoun inn fini gagn so lexperyans, inn fini gagn tou. Ena sa, seki apel enn sistem alternans, fer sa an alternans, setadir enn semenn an travay, 3 semenn lekol, ou kapav fer li enn semenn, enn semenn, kapav fer li 2 semenn, 2 semenn. Ena tou sa bann sistem la ki existe. An Frans, sa existe. Ok, an Frans, sa bann sistem la mars bien. Bann zelev ki, mwa, mo dan sa bann sekter la depi, voilà, plis de 20 bann ane, mo kapav dir zot, sa mars tre, tre bien. E bann zelev la, zot sorti avek enn mari experyans, e kouma zot sorti, zot practical, practice touzour deswit, kapav met, zot kapav travay toutswit. E toultan nou debat lor la, sa mars tre bien. Me Moris, ba, pouf, to pa kone. Pa kone ki fer sa, ok? E apre, donk vwala, donk samem mo ti pe anvi ki enn zour, parski Pinok inn dir dan Moris nou feel good factor, wi, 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 se sa. Sirman, an tou ka, mo trouv sa, ti ena enn gran santie, enn gran santie lor sistem edikatif a Moris, ki ti bizin met apla, ki ti bizin travay lor la, ki ti bizin fer, parski li vreman tre inportan, an tou ka. Ok? Be, nou pou get sa kouma deroule, parski la, be, inn montre zot di dwa an dizan, be, ki bann iniversite, vreman, zot a la deriv, dan le sans ki zot lwin. E li pa normal, li pa normal. Moris ena pake talan. Ena enn pake talan, ena enn pake bann bon profeser, ena enn pake tou, tou ena, tou ena. Donk, dan Moris. Donk, kom ena tousala, be, pa kapav ki le sistem, li bizin, li pa kapav fayir. Donk, se sa ki mo pa konpran, mwa. Donk, nou bizin vizilan e nou gete kouma sa pe deroule. Ok? Trwaziem size, lezami. Trwaziem size ki mo ti anvi koze, parski mo ti anvi fer tou sa trwa size la, parski mwa, mo'nn trouv enn post lor bann, mo pa kone tou seki an Frans la, tou seki, lor bann Morisien kan zot vini. Se pou sa mo pou koz de sa size la. Si zot anvi, mo pou met sa lien la. Apre, mo met tou mo bann resers, mo pou met li an lien, pou zot kapav al dir sa bann dimoun la kouma prosede. Mo al get sa, kot mo'nn met sa, aster. Je pense que c'est ça. Mo pou partaz enn ti zafer ar zot la. Donk, se mo trwaziem size, se lor bann expatriye, ki zot bann drwa, anfet. Ok? Les mo get enn kou. Non, se pa sa. Se pa sa. Se pa sa. Excuse me. Donk, kot ti ete sa? La. Ouver li apre. Apre mo rekoz ar zot la, hein, mo get enn kou kot mo'nn amenn li. Ouvrir, donk. Vwala, ok. Bon, dezole, mo bizin met sa bien an kare. Vwala, nou resi gagn li bien enn tipe pou mo partaz sa, seki mo'nn al trouve. Mo'nn fer enn resers pou mo kapav donn enn de trwa eleman. Vwala. Donk, vwala, zot trouv li bien la, mo get enn kou sipa li bien, li ase gran. Pa mal, me pa ase gran. Dakor. Je trouve que c'est pas assez grand pour vous. On va aller, comment tu zoomes ? Voilà, ok. Ouais, pas mal. Mais on va aller encore zoomer encore plus peut-être. Ok. Maman. Donk vwala, sa se pou bann Morisien. Mo pe met sa ti lien la, mo pou, kouma sa ou pa trouve ou? Si ou trouve, mwa mo trouv li la, me selman li pa ase gran. Ok, mo bizin, me mo pa kone kantite grandi mo kapav grandi. Atann enn kou la. On va voir, on va voir comment je vais le faire. Soit je vais le mettre par petit bout, par petit bout. Mo pou explike. Alor, donk, mo pou met li diferaman. Don't worry, ok, kole la. Vwala. Vwala, mo bat li koumsa. Ok? Donk, mo bat li ti bout par ti bout, arrêter le partage. Bon, mo explik zot. Vwala, nou revinn la. Donk, comme vous pouvez voir la, ena deza bann drwa bann san papie. Sa, mo met sa, tou bann resers ki mo'nn al fer, mwa, e sa bann resers la, se zisteman pou ki nou kapav, pou zot kapav donn dimoun, si zame bizin ed, zot kapav net explik zot, dir zot, be vwala, vwala led ki zot kapav gagne, petit à Donk, mo met mwa la koumsa, mo pa pou koupe. Donk, don't worry, ok? Non, non, mo la, mo la. Atann, mo pe sey get li, mo pa fouti, mo pa resi gagn li diferaman. Bon, ba, bref, tanpi, kwa, ok? La, zot gagn mwa, ok? Donk, vwala. Pourquoi net sans papier, sans vidéo? Si, si, ena la, ok? Ki zot pe dir la? Alor, tann mwa la, non? Tou korek la? Me mwa, mo trouv mwa dan tou la, mo pe trouv mwa, zot pe dir mwa pa san video, tou korek la, ok? We, get sa. Ena enn lalwa ki dir zisteman kan ou enn san papie peut effectuer une demande de permis de séjour. Si nécessaire, il bénéficie de l'aide médicale d'État, l'AME. Il peut également se marier, fonder une famille, au regard de la loi, le fait d'héberger une personne en situation irrégulière, communément appelée un sans-papier, est un délit puni d'une peine de prison pouvant aller jusqu'à 5 ans d'emprisonnement, d'une amende de 30 000 euros, la loi de, et cetera. Ok? Donc, voilà, ça, tout le monde, enfin, tout le monde connaît ça, je crois, hein. Donc, c'est, voilà, sa, enn fwa ki nou dir sa, be, ki nou dir? Nou dir, be, voilà, si ou anvi vinn tant ou sans an Frans ou quel que soit le pays, hein, be, ou rantre, ou pa, on va dire, enn proskri, enn bani, enn fizitif. Kan ou pe vini, ou pe tant ou sans, ok? Dakor, ou enn tipe lor borderline, enn tipe dan liregilarite, me se pa pour otan ki bizin, ba, met ou dan prizon toutswit, hein. Ena bann drwa, an fet, ena bann drwa, ok? E donk, e sa bann drwa la, mo ti pe anvi montre zot peti a peti kouma nou pou kapav, zot pou kapav al gagn bann de trwa drwa, et cetera. Bon, alor, deza sa, mo'nn montre zot sa premie la, ok? Answit, sannla, mo pou montre zot. Deziem soz. Ok, bizin marye ar li. Pa forseman, pa forseman, pa forseman. Tu vois, donc, deuxième chose, je te mets ça. Ok? Petet mo pa'nn gagn li comme il faut, mo get enn kou. Atann, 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 ok. Quels sont les droits des clandestins? Voilà, ok. Alors, première partie. Zot gagn drwa, Code de l'action sociale des familles, ou droit aux prestations versées en cas d'admission dans un centre d'hébergement, de réinsertion. Savedir ki si zot dan enn sant deberzeman, zot gagn drwa a l'aide sociale à l'enfance. Si ena zanfan, zot gagn la ASE, ainsi que l'aide médicale d'État, l'AME, zot gagn l'AME, l'ASE. E donk, kouma eski enn san papie kapav, be, zisteman, gagn so papie? Be, bizin reponn de trwa kondision, setadir, ena enn kondision ki sous le coup de l'ancienneté de séjour en France. Se sa ki maran, parski, anfin, maran, entre guillemets, hein. Setadir, zot dir twa ki enn san papie, normalman, te an irregilarite, donk to pa sipoze res lor teritwar, et cetera. To kapav fer lobze de ce qu'on appelle l'OQTF, mo krwar zot konn sa mo la, OQTF, ki ve dir obligation de quitter le territoire. E bannla kapav sorti bann OQTF lor twa, OQTF, ok, obligation de quitter le territoire. Sof ke sa OQTF la, dan 90 % des cas, li pa exekite. Setadir, li pa miz an aplikasion. Ok, donk, parski ena tro kiksoz, parski pou zot obliz twa kit to teritwar, enn, fode ki to pei dorizinn dakor pou resevwar twa, aksepte twa. E se pa touzour le ka, bann pei dorizinn la kapav dir, "Ah be non, mo pa le li mwa, ki li vinn kot ou, debrouy ou." Donk, fini. Sa aret par la mem. Donk, ki zot bizin fer? Enn san papie, pou zot bizin reponn sa de kondision la, dir, mo kone dan tou fami, anfin, dan tou fami, nou ena enn kamarad, enn dimoun ki pena papie. Zot bizin zistifie enn ansiennte de sezour de 5 an minimum. Me sa ansiennte ki zot zistifie la, zot trouve kouma li inpe bizar. Setadir ke dir ou pa gagn drwa swadizan res dan pei, me pou gagn papie, ou bizin ki ou res dan pei pandan tan lane. Konpran ki mo pe le dir la? Setadir, ena enn espes ti tolerans deryer sa, ok? Donk, li bizin zistifie enn sezour an Frans de 5 an e zistifie enn ansiennte de travay de 8 mwa sur les 2 dernières années ou 30 mois sur les 5 dernières années. Ok, donk savedir, zot konpran, li bizin zistifie ki linn travay osi. Bon, nou pe koz bann san papie la. Ok? E donk, se sa ki inpe biskorni dan lafer la, hein, kan zot get bien. Get ki'nn mete. Enn san papie peut être déclaré à la caisse d'allocation familiale, à la CAF. Donc, si vous aviez un visa touristique expiré, vous pouvez, et que vous vivez avec votre partenaire français qui réside en France depuis plus de 10 ans, il doit vous inscrire à la CAF. Li, dimoun la kav, ki pe res ar ou, kapav inskrir ou à la CAF. Ok? Donc, c'est des choses qui sont faisables. Donk, lerla, parski zisteman, ou pankor ena tit de sezour. Apre, gagn alokasion sosial, prestasion ki son verse, led sosial a lanfans, l'AME, donk vwala. Donk se de soz ki exist, ok? Donk sa, mo ti pe anvi met sa an avan parski mo'nn trouv lor sa bann rezo sosio la, vwala, li inpe bizar, kwa. Apre, bann san papie, ki dimoun zot kav al gete pou ed zot. Ok? Donk, atann enn kou. La, mo remete, mo revini, mo met laswit. Donk, eski enn san papie, li kapav, be, fer so tranzaksion, roul so lavi, et cetera? Nou get enn kou. Donk, mo pe get zot mesaz, mo krwar bizin ena 25 fich de pey. Wi, se sa. La, inn dir 30 mwa, donk sa te fe 30, tu vois, 30 fich de pey. Donk, ki pe ede le san papie, nanana, donk, wi, vwala, ki kav ed zot, ena bann asosiasion ki kav ed zot, ena bann trik asistans, l'ANAFE, hébergement d'urgence, an fet, to ena tout sort de soz ki existe. Mo pou met tou le trik, tou seki mo'nn reserse, mo pou met li dan mo lien sur mo bann paz, hein, dakor? E donk, zot pou gagn tou sa la, an tou ka, ok? Par exanp, le RSA, revenu minimum d'insertion. Eski zot gagn drwa o RSA? Ebe, get seki'nn mete la. Ena enn zafer ki'nn mete ki siper inportan. Inn dir pena okenn diferans de tretman ant Franse ek etranze par rapor o RSA, qu'il soit européen ou non européen. Sa ve dir kwa? Sa ve dir ki, be, zot gagn drwa gagn RSA, ok, sa bann reveni minimum la. Donk, zot trouve ki sa ve dir, enn san papie, li rantre, li gagn, ena mem reg zeneral d'atribision. Trouve? Tou sa mo'nn gagn lor bann sit ofisiel, hein, atansion, hein, donk pena problem, hein, zot kapav fie, et cetera. Ok, donk, apre, to ena tou bann ladministrasion ki kapav ed zot. Answit, ena enn lot zafer, eskiz mwa, mo al get sa pou zot. Donk, pa lor lalis. Non, me mem si Moris pa lor lalis la, li gagn, ena, ok. Donk, pou enn Morisien, le mie se travay ou maryaz. Mo bien bizin partaz sa live la ek Zemmour, ek Le Pen. Ale, partaze. Pena problem sa. E non, me ena bann drwa. Par exanp, ena dimoun zot dir, be, atann, hein, get mo montre zot enn zafer la, hein. Eski zot krwar enn san papie gagn drwa al pran trin? Eski li gagn drwa al pran, a vwayaze? Eski enn san papie gagn drwa vwayaze? Parski normalman, ena dimoun, mwa mo kone, lepok lontan, kouma on di, mo papa, letan dir koumsa, we, bizin fer atansion kan vwayaze, be, biensir, be wi, ou pa enn fizitif, enn san, be, il suffit ki ena, si zot get lor afishet SNCF, be zot bizin zis deklinn zot idantite pou gagn enn biye, zot enn biye, kapav fer enn e-biye elektronik, be, il suffit d'avoir enn paspor, se tou. Ou enn dokiman ki zistifie kot ou reste, epi that's all, ok? E donk, epi, biensir, lerla, li kapav pran trin, li kapav vwayaze, li kapav fer tou sa la. Donk, ena plizier kiksoz ki mo trouv dimoun bizin kone. Peut obtenir un séjour, et cetera. Ouais. Donk, atann enn kou, mo gete. Ah wi, vwala, bizin gagn enn kontra de promesse d'embauche. On va dire, pou gagn papie, bizin swa gagn enn kontra de promesse d'embauche, swa avoir enn kontra de travay, ou avoir enn ancienneté de séjour en France, et cetera, et cetera. Donk, vwala le kondision pou, on va dire, al fer enn demars papie, e answit, atann, hein, mo sey met sa la osi. Apre, koumsa, nou ariv sa ti bout la. Mo ti pe anvi fer sa. Exactement. Alor, apre, nou pou terminn nou enn zafer lor la, se ke, vwala, donk, kontra promesse d'embauche, vwala. Volonté publique, donk, vwala. An fet, apre, ena bann zafer tre sinp, vous ne devez pas représenter une menace de l'ordre public, ni vivre en situation de polygamie, et cetera, et cetera. Setadir ki, Ou gagn drwa amenn ou lavi, me an Frans, pena poligami, antouka pa poligami ofisiel, antouka pena sa, me donk, pa gagn drwa sa. Epi apre, pa fer enn menas pou lord piblik. Si ou pe pran pave pou al zet lor loto, be normal, ok, pou gagn problem. Donk, sinon, be, vwala, viv ou lavi trankil, ok. Kontra, promesse d'embauche, contrat de travail, ancienneté de séjour en France, répondre aux questions successives, et cetera, vivre en France depuis 5 ans ou depuis 3 ans. Voilà les conditions pou kapav cumul de petits contrats, ou kapav fer enn cumul de bann petit contrat du type bann anplwaye a domisil, et cetera. Donk, ki ou franse, enn franse korek. Donk, vwala, donk ena tou sa ki posib, ok? Donk, vwala enpe. Julie, aster li arive sa move zanfan la, ok? Donk, alor, la franse, bann san papie. Mersi, mersi, mersi. Donk, anfet, mo'nn fer sa. Mo pa pe fer sa pou zot, mo kone zot ena papie, se pa ki zafer, ok? Mo fer sa parski nou tou, nou ena dan nou bann ami, kamarad, bann dimoun ki san papie, ki, vwala, zot touzour poz zot kestion. Be, mo'nn al fer enn ti resers, mo'nn al gete, mo'nn demann bann dimoun ki ena sa bann konpetans la, lor laprefektir, tou sa, mo'nn demann enn tigit. Epi vwala, donk se pou dir ki, be vwala, ou pa enn fizitif, ou pa enn touy personn, ou la ou pe rezide, ou kapav ou pe rezide de manier regilier, ok, me bon, se koumsa, se tou, ok. Apre, ou kapav fer enn demann pou gagn, ou kapav fer ou demann o non d'enn group, o non d'enn kolektif, bann travayer, kolektif de travayer san papie, et cetera, et cetera. Sa osi, ou bizin rant dan sa bann group la, e se normalman ou kapav fer sa demann la avek sa bann group la, lerla zot fer sa pou ou, epi vwala. Ok, ah, osi, il y a quelque chose d'important. Get mo montre zot la, hein. Donk sa, enn fwa ki nou fer sa, sa se la première chose. Apre, ou bizin fer, apre fer bann foto, ena bann trik a ranplir. Certificat délivré par l'OFII. Wi, ena l'OFII, enn sertifika ki delivre par l'OFII. Preuve d'exercice antérieur avec bulletin de salaire, virement bancaire, certificat de travail, attestation Pôle emploi. Anfet, bizin tou sa bann prev, an gro, bizin tou sa bann prev ki zistifie ki ou'nn inser ou dan la kominote fransez. Dakor? Donk, se sa, anfet, ki bizin prouve. Prouve par bann papie. Lafrans, li touzour ar papie, li. Donk, bizin prouv sa par bann papie. Ok? Donk, vwala enn tipe bann exersis la ki bizin fer. Ok? Donk, vwala, an gro, mo terminn lor la, se bann dimoun, zot vini, pe vini avek enn viza touris. Vwala exakteman sa, Zerard, ok? E apre zot kapav fer, apre zot kapav, atann, te ou twa, la? Apre zot kapav fer zot demars pou gagn enn travay, pou gagn tou bann zafer, me vwala, se sa lide. Ena dimoun, depi, sepa, 5, 6, 7, 8, 10 an an Frans, hein, san papie. Mo konn enn pake dimoun ki zot 10 an an Frans san papie, me mo trouv sa enpe domaz ki ou'nn res 10 an an Frans, ki ou pa'nn fer demars gagn papie. 10 an an Frans, pe travay, pe gagn fis de pey, pe tou sa, e pa pe fer demars pou gagn papie. Ah ben non, ben, li pa lozik. Enn dimoun, kouma li ariv so 5 an pe travay, pe debrouy so lavi, debrouy so difil, be, li ena so bann drwa pou fer enn demars pou gagn papie. Donk, bizin bouze, bizin bouz 40, ale, leve, al fer demars, antouka. Donk, sa mo dir, dir zot pa perdi kouraz, bizin fer demars la. Ok? Ato, mo kouzin 34. Oh non, non, non. Non. Vre? 34 an li la, no paper. Tayo! Non, be, la ena, kouzinn, ena enn problem la. Ena enn problem la, kouzinn la. Eh, oh, pa posib sa. Antouka, 34 an la, ti ena boukou ti pe fer, wi, be, biensir, Zérom, mo kone, me enn moman done, to gagn tranzaksion pou to kapav gagn bann fis de pey, fis de pey la fer ta gagn isi, gagn to seki, gagn tou to bann zafer la. To gagn enn pake zafer ki deklanse, ki to gagn drwa. Me sa, bizin fer bann dimoun konpran sa. Listwar fer blak, fer blak la, li bon, me li bon pandan enn sertenn tan. Me to pa fer sa pandan 34 an, my dear, ok? Se domaz, kwa, ok? Aster bann la tir manze, Claude. Wi, be, bizin, ah, eskiz mwa, mo pou koz enn zafer, mo pa pou nom non la, hein. Pa al get, pena okenn, kouma dir, organism, swadizan pseudo-ofisiel, ki pou dir zot, "We, to donn mwa 3000 bal, mo fer ta gagn papie." Pa existe sa. Ok? Tir dan latet. Ki se swa franse ou morisien ou pa ki zafer. Ok? Anfin, bon, bref. Ok? Donk sa, atansion. Sa bann, kouma nou apel sa la? Bann vander de, bann de sarlatan la. Non, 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 pa ladan, antouka. Ok? Donk vwala, vwala enn pe sa premie soz ki mo ti pe anvi al debat enn tipe avek zot. Nou terminn, ale, nou terminn dan nou, nou terminn dan nou bann fraz. Ok, donk, aster mo pou avoy zot enn ti, pa enn ti, we, enn ti dikte, ok. Mo gete. Mo gete enn kou kouma zot pou bat sa la. Ok, donk bann ti dikte, ok? Mo pou met bann ti fraz, e depi 1 an. Mo demann nasionalite depi, ah, mo get bann ti fraz kouma pe arive la. Mo demann nasionalite depi 1 an, biento gard inn vinn vizit mwa lakaz, mo bann piti inn kestione enn par enn, mo mari lanket avan donn twa. Wi, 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 biensir. Me lefet ki, comment dirais-je? Lefet ki ena zanfan, tou sa, sa ed boukou, kwa, ok? Lefet ki ena zanfan, donk sa permet ki bann zanfan kapav dir, get ki, donk, savedir ki to ena deza enn lavi, ok? Wi, zot trouv ler, mo'nn ariv, mo'nn fer ziska 14 zordi, hein. Mo ti bizin, normalman, mo termine 22 er parski mo ti'nn fatige, e nou'nn depas ler, ok? Nou depas ler. Me nou fer zis enn de ti fraz, apre nou ale la, ok? Mo donn zot enn de ti fraz, mo gete ki zot kapav tradir sa de ti fraz la. Ki zot dir, hein? Enn de ti fraz. Zis pou le fun, parski anfet, nou pa kapav larg koumsa. Atann enn kou, mo get sa enn kou, le trik, koman sa mars, se trik la, mo gete si mo kapav bat sa koumsa. Yes. Anfet, Bondie pini. Eski zot trouve? Mo gete enn kou, non? E we! E get sa, ba, mo pe vinn sanpion. Deza, sa nanye pa an kreol la, hein? Zot trouve la, zot tou la. Bondie pini pa le ros. Mintnan, zot bizin tradir sa an franse ou dir mwa seki sa ve dir. Ha ha! Qu'est-ce que vous dites? Bondie pini pa le ros. Donk, on fini par sa la, hein? Sa enn kou la, inn ariv Reunion. Wi, bolom, ki ou dir? Moi, je veux avoir la correspondance en français. E apre, ena kreol osi, wi, vini la, hein? Mo bwar enn ti delo. Trouve pa trouve la? Bondie pa pini ros. Ah, Bondie pa pini ros. Alor, mo montre zot larepons. Et voilà. Dieu ne punit pas les pierres, un malheur n'arrive qu'à ceux qui le méritent. Ah. What do you think? Atann, mo ale mo ti logo, parski sa peut me permettre, kot mo ete mo ti logo, la. Koumsa zot trouv sa. On est d'accord? Donk, voilà. Sa se, ok. Dieu ne punit pas. Ayo, sa ler la, servo inn fatige. E, sa bwat sa piti la. Alor, ale, nou fer enn de, mo pou fer plizier laprosenn fwa lor la, nou pou terminn lor sa bann ti zafer la, ok? Sa la inn fini, ok? Ki zot dir? Korek. Alor, get sa la. Goni vid, li tien pa debout. Aha. Goni vid, li tien pa debout. Alor, eski zot kone sa? Ale, bon, pou linstan, mo donn zot sa, mo ti'nn prepare, me nou bizin fer li avek plis de tan. Voilà, sa se larepons. E larepons se, un sac vide ne peut pas rester debout, l'estomac vide, on ne tient pas longtemps. Sa mem mo ti pou dir zot la, lestoma vid la, mo lestoma vid la. Ok? Voilà, goni vid pa tini bout. Me an kreol, la, li, on est en réunionnais, me an kreol, mo pa kone, mwa. Donk voilà un petit peu bann ti zoli, zoli soz ke j'avais. Alors, une dernière. Ah, celle-là, elle est facile, allez. En 2 secondes, mo anvi zot dir mwa sa la. Me ekrir li an kreol. Se lalang na pwin lezo. Donk, kouma zot met sa an kreol? Bon, mo al donn zot repons parski zot pa pe osi rapid. Ok? Parole a peu de valeur. Lalang pena, napa dos. Ok? Donk voilà un petit peu, voilà un petit peu bann zafer ki mo ti pe fer, mo ti pe prepare, et cetera. Ok? Bon, ben voilà un petit peu, zis pou nou terminn dan sa manier la, pou linstan, nou kapav, Nou kapav met enn ti sega, apre nou fini lor la mem. Dakor? Ki zot panse? Ok? Nou dir drom vid fer tapaz. Ah we, e zot kone? Be wi, zot kone. Drom vid fer tapaz. Be se koumsa, hein. Donk, vwala. Sa, sete kestion, repons. Ok. Apre, be vwala. Donk, sa, mo ti ena bann lezot, me pou linstan, mo krwar nou'nn arive a lafin. Mo dir zot mersi, mersi. Epi, ben, on va faire un, si mo kapav fer enn next week, mo krwar pou ariv apepre ver lafin, hein. Donk, petet ce sera une des dernières émissions avant les vacances, pou mo al repoze inpe. Epi, apre, mo va avoy zot bann ti live inpe, bann ti live an direk de kelke par, kot mo ete, tou bann ti soz. Antouka, mo remersie zot du fond du cœur. Mo dir zot bonn sware. Be lasemenn prosenn, nou pou terminn lor sa size la. Lor bann jeu de mots, lor bann ti, bann sarandann. Apre, be la, nou pou kapav fer sa. Non, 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 mo ankor ena ankor enn de semenn ankor la, ok? Me, donk, y a pas de problème, on va faire ça comme ça, ok? On va mettre un, mo met enn zoli ti sega pou zot, parski pa kapav terminn san sega, non? Li pa lozik sa ki mo terminn enn san sega la. Ki mo ti kapav mete kom sega? Pa gagn, pa gagn. Atann, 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 atann. Mo pa gagn son. Oh non, comment ça se fait que j'ai pas de son ? J'ai pas de son. C'est quoi ce bin's ? Pourquoi j'ai pas de son ? Je sais pas. I don't know. Bon, be, pa resi gagn son zot. E lezami, se domaz, hein. Koz kantite ki zot le koze, mo pa pou dir nanye. Dir tou seki zot ena pou dir, mo napa pou tande. Ah là là. Koz kantite ki zot le koze, mo pa pou dir nanye. Dir tou seki zot ena pou dir, mo napa pou tande. Koz kantite ki zot le koze, mo pa pou dir nanye. Dir tou seki zot ena pou dir, mo napa pou tande. Enn zour kan mwa mo pou koze, lerla wa va tande. Sa zour ki mo pou deside, dife la pou leve. Enn zour kan mwa mo pou koze, lerla wa va tande. Sa zour ki mo pou deside, dife la pou leve. Koz kantite ki zot le koze, mo pa pou dir nanye. Dir tou seki zot ena pou dir, mo napa pou tande. Koz kantite ki zot le koze, mo pa pou dir nanye. Dir tou seki zot ena pou dir, mo napa pou tande. Donc voilà un petit peu des petites choses. Ah ah. Ça, j'adore. Enn ti pa devan. Enn ti pa devan. Enn ti pa deryer. Enn ti pa deryer. E na pa les mwa glise, tansion mwa tonbe, mwa pa gagn dimal. Ayo mama. Enn ti pa devan. Donn li. Enn ti pa deryer. Koze mama. E na pa les mwa glise, tansion mwa tonbe, mwa pa gagn dimal. Mo pa pou les ou tonbe. Mo pou trap ou de lame, baba. E mo pou trap ou de lame, tansion wa tonbe, wa fou mwa maler. Mo pa pou les ou tonbe. Mo pou trap ou de lame, baba. E mo pou trap ou de lame, tansion wa tonbe, wa va gagn dimal. Na pa vir mwa tro for, na pa tourn mwa tro vit. Na pa vir mwa tro for, tansion mwa tonbe, mwa pa gagn dimal. Na pa vir mwa tro for, na pa tourn mwa tro vit. Na pa vir mwa tro for, tansion mwa tonbe, mwa pa gagn dimal. Me tchonboli, tchonboli, tchonboli la, me tchonboli la. Ala li la, mama. Tchonboli, tchonboli, tchonboli la, na pa les li tonbe. A me tchonboli, tchonboli, tchonboli la, me tchonboli la. Tchonboli, tchonboli, tchonboli la, na pa les li tonbe. A me tchonboli, tchonboli, tchonboli la, me tchonboli la. Tchonboli la. Tchonboli, tchonboli, tchonboli la, na pa les li tonbe, baba. A me tchonboli, tchonboli, tchonboli la, me tchonboli la. A me tchonboli, tchonboli, tchonboli la, na pa les li tonbe. Ah là là. Ou kone sa, ou Asake Yoga. Ekout sa. Ololademi Asake. Yoga, yoga, ah, ah. Yoga, yoga, yoga. Yoga, yoga. Yoga, yoga, ah, ah. Enemies, I get them too much. It is better to get them surplus. Who go dey for you, no go take off. Ojú tẹ́lẹ̀ kan. Mo dúpẹ́, mo thank God. Ọmọ olóore, mo gbáyé, mo kẹ́kọ̀ọ́. Orin làbí ẹ̀tẹ́ tí ẹgbẹ́ kan. Ìlú làbí májíìkì kò sọ̀rọ̀. What can far, what can far? Keep distance if you wan come wine. My lover, my lover. Still balanced, I still gallant. Alubarika, bara mi Mecca, para pas para, Lasake ti gba dọ́là. Yoga, yoga, ah, ah. Yoga, yoga, yoga. ale pa pou retourne. Ton Gale li finn ale, mo Ton Gale li finn ale, mo Ton Gale li finn ale, mo Ton Gale pa pou vinn ankor. Ayo! Manze pa kapav manze, dormi pa kapav dormi, zot pa kone kouma pou asize, mo Ton Gale pa pou vinn ankor. Zip la li de kouler, zip la li trwa kouler, baba, zip la li kat kouler, mo Ton Gale ki ti donn mwa sa. Lali lali lele, lali lali lele, lala, lali lali lele, lala, la e la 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 la. Lali lali lele, lali lali lele, lali lali lele, lala, la e la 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 la. Ton Gale li finn ale, mo Ton Gale li finn ale, Ton Gale li finn ale, mo Ton Gale pa pou retourne. Lali lali lele, lali lali lele, lali lali lele, lala, la e la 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 la. Lali de kouler, zip la li trwa kouler, baba, zip la li kat kouler, mo Ton Gale ki ti donn mwa sa. Lali lali lele, lali lali lele, lali lali lele, bouze, bouze. Ton Gale li finn ale, mo Ton Gale li finn ale, mo Ton Gale li finn ale, mo Ton Gale pa pou vinn ankor. Lali lali lele, lali lali lele. Mo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Mo kriye, anons lanwit, mo tann tape, papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plegne, vinn deranz li, dibwa kriye, napa. Radio 230, 230.